Huria di Tuhatta Sedarion ima pesta paduahon mamestahon parningotan hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus alani upasat hami ma tuhita saluhutna. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Marpungu dohita nuaeng maka mulatehon balagani holong ni debata tupur tibion ubah ditongos anakna nasasadai na paluahon hita. Mandok malate dohami tu debata alani godang ni asi ni rohana dihami ai di basa-basahon anakna nasasadai tu hami na di pardang ngolonon asa unang mago alai asa dapotan hanguluan na seleng-leleng na di bana Atong tapahibul marohata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsaorata marhite parminggota diobason tapuk kama parsobota tutuhata maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia amen nungga patar hanguluani jalanunga huidahami jalanunga huhatidako kami dohot hubarita o kami Tuhamu hangulonna salileng nilelengna na dilabung ni amai hian jalanunga jalanang patar dihami. Haleluya. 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 Partang yang mahita ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami natubu di huta Bethlehem sa pinuji ma guarmu na bariai ala naung ditikir ho hami bangsom ditugu-tugu ho do hami sian haholomon tuhati uron jala di padumu ho do hami naholakian siako gabe saur muse dohot ho gok halalas ni roha do hami alani i saijalo maha moleateon ni roha nami naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Marde kita sabukede 517b ayat sada. Hari tahun ini
Ima patik nirebata di pesta Natal paduahon sedarion. Ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo. Ahu do jaho ba de batam ninna de batata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manangaha na di banua gijang dot na di banua tuangaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna. Ayo na uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ikut tamu ma pabadiahon ari minggui di naunomari ma ulahamu nasa silomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahoba de batamdui dang jadi ho mangula anggo di nasa sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Adi naunomari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata jahoba ari paredan nai jala di parbadiai ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuhan de bata ali Tuhan de bata saya pergugui mahami mangudahon nahubar patik. Amin. Maredahita siya bukade onom ratu siya plusia ayat sada rodi dua. Tatopoti ma dosata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata nabadia jala nabonar parasi jala partaluk niroha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sase sama sude dosa nami dangadong nau pangasaon hami dukon asini roham hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom dibahini pasonang jala apuli mahami
akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesani dosa. Mula tu ngadong manangise namar dosa adong do pangot diata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata. Alai dada hola taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut pertibion. Hasangapon ma didebata na digijang. Amin. Mari kita saya buka nomor 608 ayat 4. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di pesta Natal paduahon sedarion. Menatar surat di Psalm 145 ayat 8 rode 10 tolu tajahama marsikat soring. Partaluk jala para siroha do Jahoba labad do ibana tarimas jala pardengan bahasa bolon. Pardengan bahasa do Jahoba di saluhutna. Jala dilinggomi asi ni rohana do jadi-jadianna sudena. Madok maulate ma sude jadi-jadian mutuho ale Jahoba jala dipuji akan naniasyan mudoho. Dibari tahun nasida do hamuliaon ni harajaonmu. Jala diparhatopot nasida hagogoonmu nasumurungi. Lau pabotoho tujolma manusia aka hagogon nai. Dot hamuliaon ni harajaon na nasangapi. Harajaon do disaleleng na do harajaonmu. Jala panggom-gomion muro di sude akasud. Ido sahatna martua do akan atumangion hatani debata jala dau peopsa. Amin. Mari dehita saya buka nomor 52 ya sada tabba 2.
Taha tidak koma ha porsiao tai sona hina tidak koni dong atas ha porsiao disadok purtivion rap mahita madok au porsea au porsea Terpuji Tuhan marhite kor ina Kamis diuduti kor ama kantante.
Kor ama cantante.
Tabegema sungguh-sungguh di huriata. Sunggul-sunggul manang tikting Jumat 26 Desember 2025. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Saonari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan sadarion. Di hari sadarion ima pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Natal ama saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu 28 Desember 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di HKBP Bonang Indah. Di Patupado Natal ama saresot HKBP Bonang Indah. Tiktingoma nagabe udangan resmi tusude. Pangula nagoktiki dohot parhalado HKBP Bonang Indah. Asariama dohoti ulaoni. Marpardomuan tu ulaoni. Parmingguan botari marsohot majo. Parmingguan botari di pasada di parmingguan manugut dohot arian. Parpunguan bodari ujung tahun. Di hari Rabu 30 sada Desember 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriatado parmingguan ujung tahun manang parpunguan bodari ujung tahun. Papungu pelian khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Pertanyaan ujung tahun keluarga. Sinosohon tusude ruas ni huriata asa patupahon pertanyaan ujung tahun keluarga secara serentak di bagas nabi. Ima di hari Rabu 30 sada Desember 2025 pukul 00 WIB. Acara pertanyaan ini boi mata jalo sian sintua wik nabi manang di konsistori gerejata manang di sekretariat. Sop kopi acara pertanyaan di Pasahat Marhite WA di Ganu Grup. Kebaktian tahun baru. Di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriatado parmingguan tahun baru. Jala papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Di hari Kamis tanggal 1 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriatado parmingguan tahun baru. Jala papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pesta Natal doho tahun baru HKBP Bonang Indah. Songonima tikting ni huriata di bagasan sadarion di batama nama masu hita. Tapuji matuata marite kor agape las duduti kor amasion.
Kor ama Sion.
Maret de mahita siya bukede nomor 56 laos sisoma tapapungu peliata. Suruhan puji Jehovah, doa sudah nama Tuhan. Sangat di Tuhan, hebat dari surga. Sembah iman, sembah iman, sembah iman dan jaga. Oh Yesus Tuhan.
batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madihita saluhutna. Urian itu hata hamuna kadongan nagabe jamita di perayaan Natal Paduahon di Bornginon imana nienet sian buku Heber bidu sada ayat sada rodi ayat opat. Heber sada ayat sada rodi ayat opat tangihok kamu mah hatani debata. Jot-jot jala ragam na jolo pabahen ni debata mamakulingi aka amai marhite-hite aka panurirangi alai dia kaari na parpudion dipakulingi do hita marhite sian anaki ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani jalamar hite-hite ibana do ditopa aka hasiangani silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogooni jaladung dipatupa ibana hayason sian akka dosa hudul do ibana tu siamun ni hato ngamon na di banua na di gijangi songon surung ni gowarna natinian nai na mangatasi akka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon nasida ido ianggo sahatna horas madihita saluhutna shalom hurian itu hatta akamanga kainang nah hinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus sepakat dohita molo hudok HKBP adalah gereja yang bersyukur. Wah, sepakat dohita di siak kamang akainang? Sepakat. Ale nenget. Nah, bahasa kan itu. Nah, ale lanjut tomat. HKBP itu adalah gereja yang bersyukur dan mengajak jemaatnya untuk selalu bersyukur. Puasa? Karena HKBP selalu konsisten melaksanakan pesta perayaan yang kedua. Tiga hari teh tamar pesta napa dua hon. Nabar jolo ima Natal jo, sorang jo, udang pitor hehe. Itu kan? Nabar jolo Natal 2 hari. Dukoni Pasca. Napa toluhon? Ada teh? Iya, Pentakosta jadi tolu. Tidak. Konsisten do huriata. Konsisten do HKBP melaksanakan pesta perayaan kedua walaupun antusias jemaat tidak sebanyak perayaan yang pertama. Tetapi HKBP tetap konsisten untuk bersyukur. Itu mana? Dan hari ini ya manginang di pesta Natal yang kedua ini, saya pikir kita yang hadir di gereja ini sebagai wujud nyata kita betapa besarnya rasa syukur kita akan kelahiran Kristus. Perayaan Natal yang kedua ini sebenarnya HKBP gereja kita mau mengajak kita untuk bersyukur akan kelahiran Kristus. Itu bahen gabe 2 hari kita. Ala luar biasa do rasa syukur ta di kelahiran ni Yesus.
Jadi alani dono kumatuhita. Selamat Natal matuhita saluhutna. Itu gambar sejalan kamu naking. Ngabe? Iya. Salinai selamat Natal madihita saluhutna. Iya, Immanuel. Dongat tama debata. Ya hurian itu hata hamunak kadongan nahina holongan. Nyuci baju manukut tuhita. Boha, ingat tamu do peta hejemita di pesta Natal na parjulu. Adi kan ita he. Na tuari do pe kan segar do pe. Ada dak kubodo molo somar dohok do hita di peraya Natal parjulu ay maol do tong. Tari ngok tua do ta he. Tari ngok tu? Aha? Sensus. Itu kan? Nah, dukoni inti nama. Taringok tu perjalanan ni si Joseph do si Maria tu Bethlehem. Dangarong inganan kan itu? Apa neng sorang. Ujungnya gawe di barani pinahani. Kan itu iba nah, hira-hira kamanga kainang ahado nama bahen si Joseph dohot si Maria sahatu Bethlehem. Ahado nama ngojar nasida sahatu huta Bethlehem. Jala asa terjadi Natal. Nata pestahon sadarion. Ahado nama ngojar nasida. Alusda ima haporsionna. Haporsionna dok. Hauduhon nasida do. Nadi pataridahon marhite-hite jamita di pesta Natal lapar jolo. Hauduhon nasida tu haporsionna tu debata. Uduk nasida tu haporsidani haporsionna. Uduk nasida di hatani debata napi nasahat nanau sahat tu tonga-tonga. Si Maria dohot si Joseph. Atik pe si pata di bagasan perjalanan ini godang akan na alotu rohana pasti godang na alotu rohana mamukasian Nasaret nasida mardalan sahat tu Bethlehem adong do ramuse na alotu bagasan rohana sahat nasida tu Bethlehem tu tempat tujuan nasida dang adong inganan adong do alo rohana alai Allah porsionna tu debata di patulus do pardalanin. Allah porsionni si Joseph doho si Maria tu debata daruli mahita di bagas salasi roha pola 2 hali huriata laho mames tahun pesta Natal. Jadi porsiau do kamang akainang. Porsiauni ima nadi padomu do rohana tu rohani ima rohana tu rohani debata kan itu di padomu si Joseph rohana di padomu si Maria rohana tu rohani debata jadi itu haporsiau asa orang maul hita mangatusi taringok tu haporsiau haporsiaun tapadomu hupadomu rohaku tu rohani debata jadi moloholan rohana dope di pangasau nak kamanga kainang moloholan roham do na pinangasahom wak kamanga kainang tang porsea dope hamu alai ikos sahat do rohaton tu rohani debata tidak moloholan rohani si Joseph do na di pangasahon ibana suku-sukun nasaha do na sida tu Bethlehem upikir daw alayon tebak-tebakan na mau kadi do na moloholan rohani si Joseph tu si Maria ayo do dohonon na tu si Maria to mahasian ate nang pola lao hita tu si sutung lu janok kocian som mahita dah inon na do Muhammad rohana tu hasian na Muhammad rohani si Joseph tu
Si Maria. Kamu pitor neng sian na ido. Itu si Maria kan ido. Sedang mengandung loh. Ada berapa ratus kilometer yang harus mereka tempuh dari Nazaret boleh sampai ke Bethlehem. Kita tidak tahu bagaimana perbekalan mereka di perjalanan. Yang pasti tidak ada kendaraan songon si Sunoengon. Aimo lo rohana do nadi pangasao. Alai. Di padomu nasida do rohana tu rohani debata. Nang marnata lopea kamanga kainang. Halak na marnatal tanpa iman dohono kuma itu hanya tradisi. Ikut-ikutan. Halak na marnatal holan ala rohana sabing imaha somalan napa tubuhon halojaon. Omak halak nasai olo marungut-ungut mulo Jepang natal ala rohana do dipakai. Rohana do na dipangasahon. Ada ngolo umar natal. O ala umar natal. So manuhur bajuku do pehita, so ituhur do baju natal hu inna. Ada ngolo umar natal, pokoknya ada ngolo do umar natal muldang marsalo nau. Di mana umar rohana i. Ada ngolo umar natal tujabu ni totong tak, lo maisi. So tungruan lo tujabu ta, tapi dangan kueta. Saya rohana nani pangasahon. Ujungna tubuh mah ungut-ungut. Ujungna gabe tidak ada rasa syukur. Alania kamanga kainang ikon tabado mudorohato. Tu rohani debata. Jadi Natalon manang dina merayakan Natal hita. Nanang sidohonon na kon patubuhon hapor siauta tuh. Jadi molo lau hita marnatal. Ikon patubuhon rohaku do. Ikon patubuhon hapor siauku do. Ikon patuduhon rohaku tu rohani debata manang ikon patubuhon hapor siauku tu debata. Asa taida. Karena kelahiran Yesus di Bethlehem itulah yang melahirkan iman yang sesungguhnya. Karena kelahiran Yesus di Bethlehem itu jugalah yang menjadi bukti yang sesungguhnya bagi Yusuf dan Maria. Bukti penyertaan Tuhan. Iman yang sesungguhnya juga yang dilahirkan bagi para gembala lewat kelahiran Yesus di Bethlehem. Pun juga dengan orang-orang Majus asa taida kamanga kainang dang di ida nasida dope poso nanang tubui. Alai marhitesia tudu dibitangi dituruson nasida do perjalanan sahat tu Bethlehem. Ahado nama bahen nasida, ahado nama bon nasida, sahat tu Bethlehem ima haporsiona. Pos rohana ubah borhat nasida. Pos rohana ubah pajupang nasida. Pos rohana jala taruli di bagasan lasti rohan nasida. Urian itu hatta asa marhite pesta Natal napa dua honon. Pos rohaku ikon lam tarida ma hapor siota tu debata. Amin. Unang beragu hita di siate. Unang beragu hita tu Yesus. Unang beragu hita di habal gaun di debata. Unang ragu be hita. Tu akan anaong pinatupan di debata. Di Portibion. Unang beragu hita. Di huaso ni debata. Di pardalanan ninggolut tahun. Amin. Laos oddo akamanga kainang. Nabi nangido ni debata tu halak heber hati hai. Alamasa do tiki goncangan iman yang sangat luar biasa. Juga terjadi kekhawatiran yang luar biasa. Ketakutan bagi orang Ibrani yang luar biasa. Ketidakpastian taringot tu Yesus. Adong ketakutan tergoncang iman mereka bohado. Taringot tu baga-baga di debata.
Ada ketidakpastian bohado toho doro Yesus ubahenima di padipos jalalam di pasikop de batado akabaga-baga nai imam marhite anak nai nanang tubuh di Betlehem. Didok di bagasan turpuk tahun ibana dona bina bakit ni de bataga besitean perlu hutani ibana dona bina bakit ni de bata gabe sitean ni perlu hutani marhite hite ibana do ditoppa de bata aka hasia anu dekoni didok muselaus odo nagabe topik di pesta Natal na padua honon ibana do silam ni hasangapon dohot suman ni hadirion ni debata ima Yesus asa unang ganggu beroha ni halak heber asa unang mabiar benasida taringo tu baga-baga ni debata asa unang kuatir benasida taringo tu Yesuson isido Yesuson di patorang mak di pos de batamak marhite-hite turpuk janito akamanga kainang Natal sahalinay ikon patubuhon haporsyaon natang doy tu hita molo marnatal hita ikot tubuh ma pos ni roha di bagasan diritong molo marnatal hita ikot tubuh malas ni roha ala ni pos ni rohata tu haporsyauta tu debata dan Natal juga harus dapat membuka mata iman kita harus juga bisa membuka mata rohani kita untuk melihat betapa luar biasanya karya Tuhan di dunia ini. Betapa luar biasanya pabahenan ni debata di ngolukku. Alani i pos rohata tunahina porsiota ima debata. Jalata dokma Immanuel. Namar lapatan dongat tama debata. Jala akamanga kainang molo nung haporsiota naman do Immanuel dada hola pamangat tabe nung haporsiota be maddo Immanuel donga kuma debata idaok tama aka asini rohani debata natoktong madongani hita di pardalanan ningolut taon ikon idaot tama asini rohani debata ditonga-tonga pardonga saripiota idaot tama asini rohani debata disaluhut nasa ulaon na daulahon dauma akaboha-boha amen kaboha-boha kan ido eta ida makamanga kenang ay hita gumudang do digugay pikiran na boha-boha kan ido amang buhana masugot ate inna ate buhana maon buhana magelekon inna buhana mapamatakon parsaitokon mana mula ka remaja naposo bulong unang doho remaja te buhana marokkapon inna iba na rupanikan mana mula ditonga-tonga ni huriata adong do boha-bohata buhana makuponon ayong nasawa ni tapkat nah mungkin ada jalan nunggu dibinagay aku tokin nain nama waktu na binasahan ni panitia itu luku buhana mon inahita rupani manang anong dohita buhana mati keuangan ni huria namion ay baru do pesokon na baga angkana ngamulay moru be inahita rupani apalagi mulo taringo tu keuangan huria tia kamanga kainang memang luar biasa do aka pengeluaran tahunon dohonok kuma alayano dohono ni bendaharat tadi ay tahunok kita membayar dana talangan dukoni tahunok kita paborhaton dohok paujakon
patita. Aka pengeluaran di. Ye unang pola boha-boha hita taringok tu parhebengota. Nah, alita pasaha ma akan nahobar. Elo mergati na matao no. So tu ngakapile bulan dan lupa. Nah, mulu lupa pinaingok maon. Nah, borak ka pura-pura lupa. Nah, odo, nah le imai. Nah, jadi odo kan, gumodang do hita berpikir boha-boha. Alania kamanga kainang pos maroham tu debata. Itu ibana. Pos rohatta. Adong do debata. Pos rohatta Immanuel. Dongatta do debata. Pos ni roha. Ido haporseoni. Jala taida haporseoni do na mangocar hita asa tok-tok kita mangulahon nasa ulaota hobbar tu pakirimota tu debata. Di mulu saya mangulu terus boha-boha. Agak bidang ibu tu mangulahon-ulahon na. Akhirnya gabi ayo lu modum. Ala palau jahu mamikiri na boha-boha. Dabudo pe mulu modum. Ay mulu gabi marsahit do ala ni. Jadi pos marohata tu debata. Amin. Jadi unang holan rohana. Alai ikon rohani debata. Unang holan rohaku. Unang holan rohama kamanga kainang. Alai padumuma doho rohani debata. Immanuel dongat tama debata. Oleh karena itu bersukacitalah, bersyukurlah untuk melihat serta merasakan karya Tuhan di perjalanan hidup kita. Bersyukur, bersukacita, dan berpengharapanlah kepada Tuhan untuk perjalanan hidup kita ke depan. Pos rohaku lamtang mahaporsiota lumobi robe hita di bagasan lasti roha makalasson hari hati tubuh itu hatta pola ikut 2 hari hita mamestahoni. Jadi unang asal mulak kita nang adong dapot ta siap perayaan Natal dapat 2 honon. Borhak mahita mula akamanga kainang jala unang be ganggu roham. Unang be kuatir hita. Unang be mabiar hita taringo tu ari naneng roh. Alai tapapos marohatta tu debata. Ala pos di rohatta tu debata. Ido haporsiota. Ido nan ni igil ni debata tu halak hebir laos oddo muse na pinangido ni debata tu hita unang begang rohatta unang be boha-boha pikirat taate adong do debata molo taringo tu nasa ulaotai pos rohatta tu debata asa hapor seotai na mangojar hita di bagasan las di roha mangulahon nasa ulaota nahobar tu pakirimota tu debata pangasahot debata disaluhut nasa ulaota atong selamat Natal madihita saluhut na Immanuel dongat tado debata amin bertangiang mahita ido tutu ale Tuhan sipata godang do akka boha-boha na roh tu bagasan pikiran nang roha nami lumobi di perdalanan ni ngulu namyon alai pinuji maho ale Tuhan marhite huryam napataridahon rasa syukurnya untuk asini roham di tonga-tonga ni huriam. Mau liate matu huriam HKBP
namanogi hon saluhut ruasmu. Asa toktong bersyukur di sepanjang perjalanan kehidupan kami. Moliate male Tuhan, marhite hite hatam nabadiai, napatuduhon, napatubegehot Tuhami, taringot tu Yesus Kristus anakmu, napinasahakmu ale Tuhan, Tuhami. Napinasahakmu ale Tuhan songod dalan nami, makaporsyay ko di saluhut akka nanaw binahemmo Tuhami. Tuturi bagasalah si roha dohami ale Tuhan makalason pesta Natal nami di Borginon. Alani ale Tuhan pasu-pasu hami saluhutna. Pasu-pasu ngolu nami, pasu-pasu ulaud nami, pasu-pasu parsauran nami lumobi. Pardongas saripion nami nang akka keluarga nami. Asiroham papos roha nami dinalahom mangguruti pardalanan ninggolu nami asa unang ganggu roha nami ali Tuhan. Tuari dan engro lumobi ali Tuhan asa unang ganggu roha nami. Dina mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Asiroham ali Tuhan. Padau akapar mara asyak kami. Asiroham ali Tuhan. Toktong mahonamad dongani hami. Togu hami ali amang. Mulu madabu hami. Ala di baru kilo. Nang ala ni parsahitope. Papos rohanami ali Tuhan. Asa toktong. Di bagasan las di roha kami, di bardalanan ni ngolu nami. Pasu-pasu ruas ni huriam saluhutna. Pasu-pasu huriamon. Pasu-pasu parhalado ni huriam. Nang songonipe ali Tuhan. Pasu-pasu aka program di tonga-tonga ni huriam. Atong pinuji maho. Di bagasan las ni roha upasatami ma. Tangiang pangiduan namiot. Amin. Kurian itu hata mari demahita sian buku di nomor 614 Huhut tapasaha ma pilihat tadi bagasan lasti rohata mari dema huria. Yesus Tuhan, siapa
suruhan mandi surgoi binegeni parman diladani Lunga tunggu Raja Kristus si paluai di huta Betlehem peak dimarahi oh Tuhari Nampak robistara sian purbai manukap dumar sombong tutuhani seredohon arorori manjoni dipelehon Tuhan Raja Nasorani oh Tuhari Tatangi ako mapiliata, martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang, odo harorowan ni saluhut silehon-lehon na ding gadohot nasa ulibasan na mauliutos. Kupasat hami masiyan na nilahom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na usos ti cholom. Paso may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajom muli tonga-tonga ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamun tadahami godang ni sileon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmo. Say Roma harajahmu. Say sau malomo ni roham di bonotongoon songon na di banua gijang. Lehom matu hamis sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de patamaho di sodakot Tuhan de patama bohina tuho jala asima rohana bidaho di dopakot Tuhan de patama bohina tuho jala di pasaur homma dame na tutotim. Iya akamang akinang mulu di tanggal 24 do tanggal 25 dang marsijalang kita teh. Ale mulu selion marsijalang mahita di som mahami ate. Nah, romahamu majalang tuson mau lihat teh.
sun mi